j'ai travaillé dans une usine et collé des petits morceaux de caoutchouc à la sécotine. Peu à peu, ça faisait des boyaux. On l'appelait la môme rustine. Elle était mordue du vélo. Quand elle était sur sa machine, elle n'avait jamais les grelots. Elle venait à vélo à l'usine. Mais quand il pleut, ça fait trop de boue. Alors dans le métro, ça se devine. Elle arrivait en garde-boue. On l'appelait la môme rustine. Aider les beaux jours à vélo. Et passer par la porte dauphine. Car porte de Saint-Cloud, on crève trop. Elle avait un bon équilibre. Sa vie, son travail tournait rond. Elle ne faisait jamais roulis. Breux. Car elle en mettait un rayon. On l'appelait la môme rustine. Et le dimanche à Fontainebleau, pour manger avec les copines, elle emmenait une selle de gigot. Elle achetait des fleurs au hâle, puis elle disait d'un air finaud: quand je regarde les pétales, le, je pense aux pétales de mon vélo. On l'appelait la môme rustine. Elle dormait été comme hiver, la fenêtre ouverte car la gamine voulait avoir sa chambre à air. Elle connut Nathol, un cycliste qui se dégonfla aussitôt. Comme il était philatéliste, il prit le tam de son vélo. On l'appelait la môme rustine. Elle retrouva son Anatole. Et maintenant, pour pas qu'il se débine, elle lui a mis un antivol. Méfiez-vous de la môme rustine. Ne dites pas oui sans réfléchir. C'est attachant la sécotine. Car elle vous interdit de fuir.